Mnyezi Mungu ngwelezo, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Ndeko wanaziwana watiti, narendele baze aba aya ngazidjao. Ngapvo ndrongoo zindji harimwa ye sura yinu swafi Mnyezi Mungu hakandza releze ye situation namna idjoka ukaya ndrondrondro. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Mngu ngurelezo, وإذا الصحف نشرت. Ndo wakati yeziyo ze livre, zila mndru yafanya, yeziyo izo zibaliwa, نشرت, zidja zihalwa pvo bangweni kiyama. Yeziyo zila zihalwa ohawani. Mndru edjusa sha hitsongu tsona ze livre zila piya zindji, zitsohalwa. نشرت, ze livre zazihantsiwa, piya public. Ndeziyo bo mze. Wandru wadjuse matso, haina mndru adjwandza angaliye ngutsona livre. Livre nyengi, vwa livre nyengi, papier nyengi. Mndru kutsoangalia ze livre zila. Zindza hindri. وإذا الصحف نشرت. Ndo wakati ze livre wandru wadjwandza bwe matso mndru aparisa ze livre zila sazihu, pvala. Ezila livre za hindri. Zila ndizo wanadamu wafanya. Pvala haina mndru pvala ngena malaika waili wakahandziha izo yafanya. Ngapvo daika wambwa Raqib, asihandziha ze ndjema. Ngapvo wambwa Atid, asihandziha emazambi ne zembi za mndru. Ye livre iyo wandziha piya, wabale livre idja pvo bangweni kiyama. Allahu Akbar. Kana kahamba hakazwa ndrabo. Kana kahamba ngwandzo avocat. Wala kana kahamba tsidja kazwa ndrabo. Hauka izo yafanya ngutsoziona he matso hahe. Eka ha déclaré ngutsodjona hata video, nguono zandzihwa na video tsena. Zandzihwa en même temps hafilmewa. Hafilmewa. Kana kahamba yo montage, wala montage, film spécial. Yeziyo sazidja, وإذا الصحف نشرت. Yeze livre zisazihalwa pvo bangweni kiyama, haina mndru adjuse matso ngutsoangalia ze livre. Haina mndru ngulindo ya Allah. Ye bandazi kapvatsi za nyumeni. Ndizo wafanya wizo. Kuna hendjeziziwa watsufanya. Kuna upvunguziziwa watsufanya. Izo watubia iyo kheri. Izo watsutubia ilo balaha. Wahutubia, alhamdulillah. Kwatubia, shawiri yaho. Yeziyo izo sazidja wandru wanikiwa. Basi Mnyezi Mungu ngwelezo ili rendele harimwa aya dunga pvo. Ili rendeleye ye aya yadunga yapvo. Mnyezi Mungu ngwelezo harimwa aya iyo, وإذا الصحف نشرت. Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa sura yindrwadji. Harimwa Suratul Kahfi. Mnyezi Mungu ngurelezo harimwa aya yindrwadji usweziyo zinu. Mnyezi Mungu hamba hindrini. Ngurelezo ukana. Hamba hindrini. يوم يقول, nda wala wandru wayi. Wadjoka unikiwa ye livre ila. وترى المجرمين. فترى المجرمين. Mnyezi Mungu hamba, ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ووضع الكتاب، ووضع الكتاب. Ze livre zisazihantsiwa. وإذا الصحف نشرت. Ze livre zisazihanlo zihantsiwa en public. فترى المجرمين. Ngodjona wala wandru wayi. Wambilwa kamdjara ishila darasa, karitsutsaha. Kamdjara swali, karitsutsaha. Karitowa swadaka, nyina ndrabo, nyi wedzi, nyi djau, namrilawe ba nyi wanafiki, nyi wandru, kamdjara towa swadaka, namrilawe ba nyi wandru wa ndrabo, mrilemeza ne ndini ze profina, yenye, kamdjara tubiya, namrilawe, kamdjara fandja, kamdjara some Kur'ani, kamdjara funga tumu, kamdjara, mwamba, فترى المجرمين. Ngodjona wala wandru wayi ne makrimino wayi watsukandza weshe Mungu ya vumbulwa, مشفقين مما فيه. Wandiso djisikiniya. مشفقين, wasidjivoreha. مشفقين مما فيه, wasidjivoreha na ntrongo wazipara pvale. Ntrongo wazipara pvale, hata wasidjivoreha wenyewe. Wandiso djisikiniya swafi. ويقولون, ngwadjo hamba, يا ويلتنا, e karihide. Kodombana, kodombana, ye, ngwadjo shemeza. يا ويلتنا, malheur à nous, malheur, malheur. Ngwadjo shemeza, eka watsobuwe livre. Raha kwadja questionnewa, raha kwadja uziswa question, hotsobuwe livre wandiso soma, page ya handani wasomo. Hufanya, hufanya usiku fulani à quelle heure, à 10 heures. Oh, page, deuxième jour, usiku fulani, mahala fulani, hufanya. Secteur, 8 heures, 9 heures, hufanya. 10 heures, uka mahala fulani, hufanya. 10 heures, 21 heures, uka mahala. Oh, andiso buwa ze page, mahala fulani, hufanya. ويقولون, ngwadjo hamba, يا ويلتنا. Ye karihide, karihide. ما لهذا الكتاب. Ye shinu shiyo hindri. Quel livre? Shinu shiyo sha bizarre. Shinu shiyo sha maajabu, c'est bizarre. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Kasidjadiwaza hata. Même wana ndrongo watiti watrilwa. Ula mna blague na kufanya. Handziwa. Ha. Pvala ula ndjaka humdeya sérieux. Ila bêtise naka humdeya. Moi, j'ai insulté lui, c'est blague, c'est pas vrai. Moi, j'ai dit, moi, je pense, ila tsika humdeya mna blague. Pvala ntsoka ntsi mi ne mdrume tsabala rilawe le bwana uwo. Ila bêtise naka hamba. Ya Allah. Pvala ntsoka mbi mdrume wangu mna blague. Ukana rilawe ba wari wana ndrabo. Hari uwo djau na rilawe. Ha. Ila bêtise nakambi mdrume wangu. Ila bêtise nakambi mdrumshe wangu. ما لهذا الكتاب. ما لهذا الكتاب. Ila bêtise nakafanya bêtise mi ne mwandzani wangu. Mtsoisha vungwa mdru fatsa na rilawe ne zidara zahe za ndrabo izo. Ari wodjo mwanamshe fulani, mwanamshe fulani, wala mnafiki na rilawe. Tsidjindo bya wala na ndrabo. Ila bêtise ila ntsoka mba bêtise, pvala tsika uhadisi mi ne mwandzani wangu ne mdrumshe. Ila bêtise ila blague. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Shinu shiyo c'est très bizarre. Quel livre? Quel livre? Zitswandziwa piya. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ووجدوا ما عملوا حاضرا ووجدوا ما عملوا حاضرا ووجدوا ما عملوا حاضرا. Waparisa zila wafanya piya ngizo présent, kapvatsi mbendo ya puza. Tout c'est complet. Ah, ووجدوا ما عملوا حاضرا. ووجدوا ما عملوا حاضرا. Waparisa zila wafanya ngizo présent zontsi piya ngizo pvala. ولا يظلم ربك أحدا. Ye Mngu wahaho ye kadhulumu shiumbe. Mngu ye tsi dhwalimu. Mngu kana uhudhulumu. Kana uhutiniya mba ndrongo watsuzifanya. Kana uhudhulumu. Ndizo watuma. Izo wafanya. Ika hutubiya mfera haho. Kudja tubiya mfera haho. Wakati ula ishiyo sha shihalo mdru asa wono ishiyo. Mdru andiso soma. Basi eka mdru asa andiso soma ngodjo pariso wasa. Haina mdru ngapvo yasa kantsi pvontsi. Wala paralysé pvontsi bo mze. سبحان الله العظيم وأتوب إليه. سبحان الله العظيم. Heni mdru asa nikwe livre kapvatsi wangalo mdru wala uhadisiye na mdru. Eka mdru asa nikiwa e livre yahahe, kapvatsi débat. Kusika uha droite, kutsuka uha gauche, mdru ahumiwa, hama paralysation. Odosha mdru yasiwadiwa, usiwadiwa, kusidjo fanya trini. Apvo wangale livre, hata zila bêtise wafikiri zila blague, piya ngizo pvala. Haina mna ndrongo, piya ngizo pvala. Mdru asiwadilwa, asidjifikiri, ha! Mdru asa angale livre. Non, c'est pas vrai. Ha, mdru abuwa, non, c'est pas vrai. Ça, non, non. Mdru andiso djililiya ubwiswa, non, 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 non. Ah, zinu zitrilwa tsena. Mdru ardabuwa pashi, ya Allah. Zinu piya. Mdru andiso djila, mdru andiso regretter. Mnyezi Mungu amba harumwa Qur'ani uka, يوم يتذكر الإنسان ما سعى. يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Ndo usiku mndru yadjo heshelea izo yafanya. Ika mndru hasa nikwe livre, hasa ndiso soma, basi mndru ngutsorwa ye mihono, mndru ngutsorenge mihono hakaza djau. Mndru azingare shiyo katsudjuwa ngufanyo dje hakaze shiyo bwetswa dju. Mndru ashemeza ngo ndiso eshelea. Ah, izo kweli usiku lazini. Aya. Mndru aridabwa ya saya ndiso fikiri. Ah, izo kweli tsika tsidiwaza. Ai. Mndru aridi habuwa paji. Ah, zinu tsika tsizidiwaza. Mndru aridabwa paji. Ah, zinu tsi yao, j'ai déjà oublié ça, tout ça. Mndru aridabwa paji, mndru ngutsohundra mapvake na mapvake na mapvake na mapvake. Mndru adiso djifikiria, ha, zinu ndjatubia, zinu ndjastaghfiru, zinu ndjatubia, zinu ndjastaghfiru, zinu tsika tsizidiwaza, zinu tsika tsi oublié. Mwanadamu ishe kitswa haturubleha. Basi ze livre bo wanadamu sa zihaulwa pvo bangweni kiyama. Mnyezi Mungu hamba, وإذا الصحف نشرت. وإذا الصحف نشرت, ngaredjeyo harimwa إذا الشمس كورت. Esheleze secret zilo harimwa sura ridjo wahi rizitimizi. Ridjo wahi ritimizi ye sura. Ritsaha rimalize ritimizi ye sura, riwone ze secret zilo harimwa sura. Mnyezi Mungu hamba, وإذا الصحف نشرت. Eka ze mbingu zisa zi, eka eziyo ze livre zisa zidja pvo bangweni kiyama zihalwa. وإذا السماء كشطت. Eka ze mbingu zisa zihanulwa. كشطت. Ze mbingu zihanulwa zitolwa kapvatsi mbingu. Imagine situation. وإذا السماء كشطت. Ze mbingu zisa zitolwa. Zitolwa namnadje? Ze qualité ngizo mbili harimwa ze aya za mwando zinu. Ngapvo zidjoka udjiri duniani, ngapvo zidjoka udjiri akhira. Eza duniani bo mze, ezidjoka udjiri duniani, eka le djudju ngalendo lavuzilwa, wandru wafe. Ngapvo zidjo udjiri duniani, ngapvo zidjo udjiri akhira. Eza duniani ndazivi, pvwa ntrongo pvanu zitsodjiri pvanu duniani, pvwa ntrongo zitsodjiri akhira. Duniani ndazivi, eka ndru ngondo wahafe. Le djudju, le trumbeta, be paraponi ngendo yavuzilwa pwa, endumare. Ye sifflet ngendo yavuzilwa wandru wafe. Basi ngazidjoka udjiri duniani tsena. Ye milima bo mze ye pwa, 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 pwa ngendo yatsambaliye. Wanadamu ngwaziwonao ye milima ngetsambaliyao ze mbingu zirededje ndini pia wandru ngwafao. Basi ye ntsu ya kiyama, imagine bo mkana baraka, imagine ntsu ya kiyama. Ha? إذا الشمس كورت. Wandru wahimiswa bangweni kiyama. Hawazi. Wandru wahimi kapvatsi ngoni mndru ahimi. Eni mndru ngoshelezo yafanya. Tra! Wareme circule ya mwando. Wandru wahimiswa pia, wandru pia ara, wandru wahimi pia. Mnyezi Mungu hamba, إذا الشمس كورت. Première annonce, le djuwa. Ngalitolwao kalitsuwala tsena. Pa! Le djuwa lifu. Le djuwa, pvala liwala hata, wandru waremwa ni djuwa hata djifiri ngelawo hari silawa, hari sho ilawa, pa, le djuwa ngalitolwao. Ngalendo hu, ngalendo latilwa harimwa mndro wa jahannama. Ajiban, إذا الشمس كورت, le djuwa ngalitsambaziwao, pa, lidzubiswa harimwa wo mndro wa jahannama. Lendjeze ze degré, le djuwa lisenda moroni, lengeze degré za djuwa, lengeze ze degré za he hari ne sho, ne le djoto. Le djuwa lisa litolwa, bo mkana baraka, bangweni kiyama, kapvatsi djuwa liwalao. Imagine, mndru akauhagidza, ha, le djuwa kapvatsi, kapvatsi hata djuwa ho mbinguni, kapvatsi hata djuwa lawala. Sha ngapvo mna wewu, nde ze nyora, ze nyora ziwala mbapvi, le djuwa lisa litolwa, no mwezi, le djuwa no mwezi zibaliwa pa, zidzubiswa mndroni. إذا الشمس كورت, rihimi bangweni kiyama. Le djuwa lalaunishe bangweni kiyama riwonao mba ndrongo. Mndru awona woyi awono woyi. Ye malaika warizingiza. Lisa litolwa, le djuwa no mwezi, zidzubiswa mndroni. Wananyora ndo walo mbinguni wawalao, wana étoile. Mnyezi Mungu hamba, وإذا النجوم انكدرت. Ze nyora tsena zitsambala pia ra, zidzubiswa mndroni. Wareme circuit bo bangweni kiyama. Imagine bo mkana baraka. Eka ngawe awe sho dahoni basi namna uko uka mhara. Ha? Na pvala ngodjoka kapvatsi mndru bandi ho dahoni. Ngodjoka kapvatsi problème, kapvatsi ajali ho dahoni, nda waweshe, kapvatsi hata problème. Eka watsorema circuit, kapvatsi mwenje, kapvatsi hata. Ha? E namna uko utremble. Imagine, pvo bangweni kiyama. Kapvatsi djuwa, lisa litolwa. Liuni, wandru waremwa ni djuwa hata, madjifiri ya roha hata, o wakati usa udjambela le djuwa, e haza ho ihisa. Madjifiri yasa roha, haya. Dégage, le djuwa litolwa, wo mwezi utolwa, وإذا النجوم انكدرت. Haya ze nyora zitolwa, wareme shidza, gidza, shiza, noir partout. Kapvatsi wono mndru. Hata mndru wa haho kutsuwona. Huhumio bangweni kiyama bo mze. Ye ulo gauche kasi huona. Ye ulo droite katsu huona. Kutsudjo ubouger, ngo bouger nenda. E malaika warizingiza, bo mze. E malaika warizingiza. Gidza lireme. Mnyezi Mungu hamba, وإذا الجبال سيرت. Ye milima isa ibaliwa, itsambazwa, tsambaziwa bo mze. Ye milima idzubu, itsambazwa, tsambaziwa. Kapvatsi pvahanu pvo heya utrawe. Ye milima isa itsambaziwa. وإذا البحار سجرت. Hudjwandza udjuse matso wangaliye ho usoni, huhundru ze bahari zikauha mndro piya, wo mndro ula ubalwa ngwendao. Ho! Hudjwandza wangaliye usoni bo mze, وإذا البحار سجرت. Ze bahari zaka ho usoni hula piya zikauha mndro. Madjanda hana na moro. Ho! Shilindri. La nde ze bahari. Ze bahari za duniani zile, zikauha mndro. Basi pvale zenda havi. Pvala ngazendo harumwa mndro wa jahannama zendje ze puissance. إنا لله وإنا إليه راجعون. وإذا البحار سجرت. لا حول ولا قوة إلا بالله. وإذا الوحوش حشرت. Ye zinyama zibalwa piya, ze mbe, ze mbuzi, ze mbe ngazo ndo za jugewa bangweni kiyama. Hata mbe yatsukana akili, naam, ngazo ndo za jugewa. Ye mbuzi iuwa mbuzi za bari, ye paha liuwa paha za bari, paha amuwa paha mana trini, mbuzi amuwa mbuzi mana trini. Ye zinyama ngazendo za jugewa piya, hata ze ndzi zibaliwa. Angaliya, angaliya affaire iyo, huishema ledji rrrr zila ndzi. Ha, shilindri, zo ndzi. Zirende ngazo ndo bangweni kiyama, harimwa jugement. Ha, mbe, zila mbe, ngazo ndo. Ha, ze mbe, ze mbuzi, piya zibaliwa ngazo ndo za jugewa. Ye jugement he zinyama zifanyiwa, eka isa wa jugewa, ye zinyama izo ngazidjo uchanger, zikauhe kafu. Ngazo ndo za jugewa ye zinyama izo piya. Après zi jugewa, zitsokauha kafu, itsokauha terre, terre, udongo, zikauhe kafu, zihise, ye zinyama zile zikauhe kafu, uka jugement hawo ikomo, vavo ndasi wanadamu. Ezinyama sa zihise jugement hazo, zikomo, zisamihilwa, ezapvira zipviri, wasamiliana ezinyama, wakauha kafu, après wanadamu ndasi bo mkana baraka. Mnyezi Mungu ngwelezo, وإذا النفوس زوجت, wakati wa haina mndru andiso undjiliwa groupe groupe, nda ila ilo harimwa إذا وقعت الواقعة، وكنتم أزواجا ثلاثة, nganyi groupe ndraru ha ndraru bo mze, haina mndru andiso uparwa, wa ashabu yamin, ngapvo tsawa na wadje côté droite, waka uswali na wadje hunu, waheze darasa na wadje hunu, waka ufunga na wadje hunu, waka handze dini na wadje hunu, waheze swadaka na wadje hunu, wandru wandiso uparwa groupe groupe. Haya, وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون, wandru wandiso uparwa. Haya, owahele bange watsuandza watubia na wadje hunu, owaka udode ye dini na wadje hunu, watsukandza ishile darasa na wadje, haya, wandru wandiso uparwa, owaina wadje hunu, wandru wandiso uparwa groupe, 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 groupe. Haya, وإذا الموءودة سئلت, wala nazi wana waulwa ya bure waparwa ndiso uzisiwa. Haya, mndru aparwa, ye mana wewe mwana ula ndri. Ah, bo ya, wewe za bari ndri. Ya Allah, mi ndjaka udjuwa, tsistaghfir, tsitubia. Hutubia? Naam, hutubia ndi. Ah, piya zandzihwa, alhamdulillah. Wahi ustaghfir, atsistaghfir. Ah, tsi uzifanya, ndjaka udjuwa bo Mungu djao. Ah, tsistaghfiru, ndjaka udjuwa le zambi ilo kala dziro, tsifikiri la bêtise. Hutubia, tsitubia, tsistaghfir. Hutubia ndi. Ah, tsitubia ngizo harimwa livre hangu, alhamdulillah. Randzi hutubia, hustaghfir, tsusamihi, alhamdulillah. Huvuku, hu chance. Iyo bahati, bo wahi watubia, bo wahi watsaha istighfaru, na husamihi, c'est chance. Au ke kabla kudjaka watubia, leo hudjo one namna watondowe mwana wala ntsudjo katsi utondowa, tondowa mbidi, mbidi tsuta mroni. Wanadamu wandiso parwa bo mze, وإذا الصحف نشرت, yeze livre sa zihalwa, haina mndru andiso nikiwa eshiyo shahahe, وإذا السماء كشطت, baanda apvo ze mbingu zitolwa bo mze. Ze mbingu zitolwa, kapvatsi mba indru ya baya tsena, apvo wandru ngo harimwa wanga. Désert bo mze, kavu, kavu mba hindru. وإذا السماء كشطت. Ze mbingu zitsotolwa hama djamvi, mauri djamvi, au mkeka, wadja wa utowa djao. Ze mbingu zila kapvatsi. Sept ciel, ngatsungo tolwa hama mna mkeka, prrr, zitolwa. Wedjusa pvo dju kapvatsi mbingu. Kutsuona. Pas de ciel, pas de toit, pas des étoiles, pas de soleil, pas de lune, pas, kapvatsi, kapvatsi mbingu zitolwa, kapvatsi mbingu, ndo mbingu, ze mbingu zitolwa. Ezipvandre za ntsi, ze mbingu zila zitolwa, ele djuwa litolwa, wo mwezi utolwa, وإذا السماء كشطت, eka ze mbingu sa zitolwa piya, kapvatsi hata mbingu bangweni kiyama, لا حول ولا قوة إلا بالله. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwelezo, وإذا الجحيم سعرت, eka wo mndro wa jahim, wo mndro wa jahannama wa jahim, wandiso shofewa, ndo mndro. Wandru ngo bangweni kiyama wandiso ishiya, drrrr, ye mafiro, esho ndri, wandru wandiso ishiya, grrrr, esho ndri, wo ndo mndro wa jahannama. Yapvo nga uvuziziwao, bahari wandru ngo karibu no enda iho. Ha, ye gwagwagwa iyo, naam. وإذا الجحيم, wakati wo mndro wa jahim, ye mana jahim, Yani wo mndro wa jahannama, emana kwambwa jahim, jahim, yani jaham, ngodjo mana jaham. Yani hauka kaya moja la moro lo sawa ne dunia. Yani mwana sharbo moja tu, mwana sharbo, mwana kato. Sharbo wa moro wa jahannam. Ubole wahe mauri dunia, ye Europa, ye Marekani, ye Afrika, ye Azi pia, ye dunia inu, ilo kaya dzima la mndro harimwa mndro wa jahannam. Ilo kaya dzima. Kaya basi. Ilo kalino paro zimi habo mze. Ilo kaya dzima. Ye dunia inu. Tsi nyumba, tsi bâtiment, tout le monde. Ye dunia rienshiyo pia ilo kaya dzima. Imagine, ye umakaya mndro ye maduri, le kayilu bo mze.